Goedenavond iedereen. Ina gurun tapu sawide toch beste mensen. Ina gurun tapu sawide. Mekwe probeer fulibi eerlijk naar makandra. Omdat masra gado sa meken gurun tapu. Alla sa minanga edu ay hori in de gaten. Alle beweging sa minanga e meki masra gado e hori in de gaten. Te ade fu gado doro te aweri da gado Srefie stop you. Dat na san saipsa. Daarom de man ta konsani altijd dat karma de masra gado e bepaal en karma de. En mi ebribi dat die karma e bestaat werkelijk. Ketje Gods parel van wakami schat. Igwefi kami langate, igwefi kami gota België. Mi aye next fimo. Faigo. Mi wanu wan bakabolo ere. Mi lostu wan bakabolong. Ketje Gods parel. Ote yo kon bakabolong gimi. Ai. Teke big up. Beste mensen nou, Arki even. Atori sami egiuja no. Gado. Mi ano kerk maar mi nabi verstaan voor kerk, mi nabi verstaan voor Bijbel. Klein beetje alleen. Maar masa gadu di meken gonta puna gadu e bepaal alasani diwi. If je waka e duso, je waka e dalamanso, je waka e dalamanso, je waka e dalamanso. Walezi au go fout. Bala pets. Bravo Mubario. Mi no konf kon kosjuere pets. Mi ne kosis mamoro. Maar mi kon fugi yon zijn omdat hij meken langa tok. Pets. Isabi de voice die besen degi asabina nanga dikang. Alla de voice dat mi abi ete. Maar omdat mi ne bos Srefie voice. Mi ne bos desandati. Maar alla de voice die besen degi asabina nanga dikang. E roddel over mi. E legi mi. Alla de voice dat mi abi ete pets. Da baka dat hij no stop dat draai. Dat die ere mi gona NDP. Dat je sende om een voice. Die de man voor mi voor NDP. Alla de voice mi abi. Je taigi de man dat u go live tapu bani Miranda. Mu kosi bani Miranda. Mu go live. Mu coaching. Adesan dat je doet pets. You ne durf voor contactie live. Maar je make a voice e prati. En te je make een voice. Dat je go in de WhatsApp groep. Dat je praten kan de 100 sma. Aso je doet. En alles maar sabasan dat nou. Die bravo we belly. In een name optok. Bravo we belly. Want to tama voor abo pe belly. In een name op pets. Pets. Atra blakaman. Mino karamaning. Maar pets, mi denki ibe moro koni. Mi denki ibe moro koni, maar ja, want don guru man. Eigenlijk bijna ino de amoeite waard voor advies. Voor gibra voor advies. Want die don, anopikin don i don pets. Atra blaka man. Ama lock you uit in modern. Atra blaka man toch? Ama lock you uit in modern. Ama sende one voice give. Daarom Fabi Benny Miranda deja. Minai sende voice gisma. Minai belsma. A enige masa minange belle gitori even. Maar dan normaal torwe taki une takisma sani. Une roddelen. Alleen maar één persoon. Maar minai sende voice gisma. Facebook Srefie. Wist je kon chat me, mine chat you terug. If je sende voice, mine beantwoord voice. If je sende voice kon naar WhatsApp, mine beantwoord. De mine doet dus aan dat hij nooit. Dat pets, dat tablaka man, dat maar lok je uit. Als Omar je tak je gibra voor advies. Mi denk je be koni. Maar tablaka man, ama lok je uit in model. Dat man zijn een lauw voice give you pets. Tablaka man, short man, ama sende one voice give you. Terwijl je na amande na zijn partij je na amande. Dat ama sende one voice give. Dat die ama sende voice give. Dat je denkt ja.
Da yo pikaman nga voice. Yo pikaman. Pets. Da don sa you don. Da you make ome voice. I make ome voice. I make. Peye kosi saya. Ye kosi saya. Ye kosi saya. Ye kosi saya. Wan her afu yuru langa ye kosi saya. Da you send the voice that you go. Dat de man take den voice dat hij, dat de man go make a video anga den voice dat hij, size en degwe. En pets, den voice die base en degi de man voor me voor NDP, dat de man moet go live tap me, de man moet kosi me. Me abi ala den voice dat toe. If me wani me make a video anga den voice dat hij toe. Den voice die base en degi asabina anga di kang, me abi ala den voice dat hij toe. Bravo, oteyo bari aso toe. Dala maya konku maya meka stop anga de mani dati bravo. Oteo bala maya. Bravo oteo kaya maya bali meka stop anga de so sandati. E waka e send the voice so send the voice. I send the voice WhatsApp voice. E send the party e rodele. Bravo oteo bali amaya pets fast stop anga de sandati. Na maya boko abopo. Atafer kisenga di pasa. Die pets no bejai ni abob. Ome zetels abob bevinden. 9, bijna 10. Die pets go na abob. Amamboko abob sakagwete na 6 zetels. VAP na 17 zetels den vinden. Na door mi anga cadentie. Min anga cadentie poti VAP tap 17 zetels. 2030 hoe kan teke ai luku VAP na 7, 6 zetels jo vinden. Wa mino de dape ma VAP. Mino de dape moro tok. Mina NDP mi de no 100%. En temi abu san futaki tok. Sambe passa in het verleden passaka. Sambe passa een tijdje terug in het verleden dat hij passaka. Maar mi temi abu san futaki me kontaki live en mi sabi van me taki. Mina go send the voice gi sama. Mina bel sama op. Mina do de sandati. Kan de dan fake accounts de go script sani pe taki na Benny Miranda met fake accounts etc. Maar mi voice. Fugo belsba. Of sende berichten gisma. Nooit never. Nooit never. Wis me bel woman ako normaal sango taki eva waka. Faigo. Gewoon normaal onderwerp, normaal gesprek voer. Maar taki sende mooi, sende voice concours, sende voice doe disi dati. Nee, me no janga desan dati. Nee. Dus pets, atasha tu man, ama lock you uit. En je go in je uitlokking van man. Want die ama senda voice gi you. Ama senda voice gi you nya, ama itaki anga you. Ama igatoranga you over asan di mitisaya. Amai gatolanga you, maar amai gatolanga you oppervlakkig amai gatolanga you. Nee, adon die dong, bigi adviseur voor bravo, adon die dong. Nee, go, nee, meke wan heer voice i meke. Peye kosi saya anga manorat, ye kosi de man chobo. Terwijl yanga demande ina sem partij. Pets, ja ook op om korriëren. Ja, wa makasneki. En daarna you make de AI video. I make om een video en legi me toe. AI, ChatGPT video je make lei. Say de te want taki say de jij go live. Nooit in go live. Aso so send the voice, make a voice sende. Gadu staff we know talk. Gadu staff we know. Nooit mooi jij does aan dat. Want a voice die make peye kosi saya anga manora chobo. Dat na last voice die make me denk you make a voice more pets. Gadu pot verstangi no. Gadu staff we know. Te bara voor je belly jij take telefoon tok. Te de dama voor abo pe belly jij take telefoon. Omdat a voice die make de. A voice die make sende party peye kosi saya chobo. Ye kosi manora chobo. Mino de na abo pere, mina NDP mi de. NDP for life. Ma pets, ino woko boom. Ya woko boom biya me abifu sorry yo. Ino woko boom. Ai no woko boom am koli. Mensen no deze me gay baka.
De man zende wa watra komo to gim uit Amerika dat hij dingen wat hij daar ge baka. Aan zo to wat hij nou een speciaal wata. Dus te drinken wat hij daar. Hij weet één keer Michael Jackson je kon ge baka. Een speciaal watra. Oké, verder. VAP heeft mate schreven om eens aan in 2 vandaag. Ik dacht om een lauw aan in 2 vandaag over ajugu sambe pasa even aan de collega's voor mij de matief me. Mensen me no de in street media er. Me de na NDP maar me heb andere taken. Ik heb andere taken me no de in street media. Me de na andere afdeling. Ik heb andere taken. Maar hikmat VAP, we waka escrif omensani dat ja, street media, this is street media, dat is street. Maar next nop sa VAP, next nop sa. U focus, tapu den problema sa mu los op. Anga we ex-voorzitter Santoki. Amande de gwefka omensani no, Melissa wani ala de sani tok. Melissa wani ala de sani. Den piki fu Santoki no man finde next. Den piki fusa toki Melissa taki ay teke ala desani. En mi beso you eder kata ka vrouw dis nou een gold digger. Nou een greedy soort trut wife. Nou een greedy soort trut a vrouw dis nou een gold digger. Mi beso you ka eder tok. Wees je no tok. Mi teme taki sa mi na ilegi sama. No a vrouw taki wani alasani awani alasani. VAP u focus tapa problema dati. U libi NDP nanga rust. U libi street media nanga rust. Ulibi achai mangal anga rust. Ulibi sikibex. Amati fumi sikibex. Sikibex NDP sikibex. Ulibi amamet rust. Ulibi baita anga rust. Denta amam fege. Denta amane voor street media. Ulibi ala de mande. Fade kaya maya abus chauffeur kakaino. Ala de man. Ulibi de mamet rust. Er is niets aan de hand na NDP. Naar street media. Er is niets aan de hand. Alla pelibi samai woro ko een picking fout kan passen. En u moet stop stoken. We waka is stoken